Naimbag nga malam tayo amin, ayayaten nga kakabsat. At manen ti programa tayo Amazing Grace Ministries, Hawaii, ken Amazing Grace Ministries International. Magkablaaw kada kayo, iti naimbag nga malimyo asang apada. Sapay kumatada kayo manen nga naragsak, nabaligi, ken kastapay nga nasalunat. Iti daytoy nga malam. Ti panggap ti programa tayo ket isu dayjay door-to-door service kakabsat. Panangidanon kadagiti sasaw ni Apo Dios iti uneg dagiti pagtaengan nyo, kadagiti pagtrabahuan nyo, ken sa dinuman iti ayan nyo kakabsat. Ket no adda kayong gagathering, fellowship, nga agagayem, ken nakakabagyan, ket no ada ti tiyempuyo kakabsat, nga makidanggay, iti daytoy nga programa, nga mangmagan, ken mabibuya, iti kastoy nga oras, iti malam, kada malam iti Domingo, sapay kuma, ket awisan kayo amin, nga agtitimpuyog tayo. Tanasayat launay kakabsat nga sangwen tayo met dagiti banbanag nga nadyusan. Ti original tayo ket haan nga daytoy nga lubong ti nakairantaan nga naparswa tayo. No di ket ti original nga plano ni Apo Dios ket pinarswa na tayo. Inikan na tayo ti biyag, inikan na tayo ti pigsa, panakaamuken, panakaawat, wisdom, tapno ni di kastakyat maawatan tayo, dagiti banbanag nga panggep ti Apo, iti nang parsuaan na kada tayo. Kaya amok nga ti tao isuti kasisiriban nga pinarsuan ni Apo Dios. Idi pinarsuan ni Apo Diyos ti tao, ket kinupyana dayjay langana in His own image. Ket isu iti nangikabilan na kakabsat, dayjay kinasirib. Idihing nagparswa ni Apo Diyos, ket pinarswana ni Adan, inusar ni Apo Dios nga nagited itinagan kadagiti kababasitan ken kadadakkelan nga pinarswa ni Apo Dios. Isu nga ti tao ket masirib, ti tao ket adaan ti panakaamuken panakaawat. Dayta nga panakaamuken, panakaawat ket kayat ni Apo Dios nga iserbi tayo ken kuana. Ngem ti kabusor imay, ket dinadael na dayta nga plano ti Dios. Ket in-insert na dayjay bukod na nga plano ang maikontra iti plano ni Apo Dios. Isut gapuna nga adadagye sao nga ti tao na yaw awan. Ti tao kakabsat ket naalilaw. Nupay numasirib, ti tao ket naalilaw. Isungay ti daytoy nga malam, kakabsat ti tuloy dayja adal tayo nga agdama, nga titupi ko tayo kakabsat ket about the truth ti kinapudno. Nalpas tayo dayjay umuna nga letter T, nalpas tayo dayjay letter R, repentance, nalpas tayo dayjay letter U, nga isu dayjay power of unity, nga uray no adda iti panagmaymaysa, awan ti bileg na dijay, no saan nga ni Apo Dios ti pundasyon dayta nga panagmaymaysa.
Iti daytoy nga malam, mapantayo iya may kadwa nga letra T, nga ti kayat nga sawon, ti letra T ket isuday iya temptation. May sa kinapudno kakabsat daytoy. Ngano saan tayo nga mapagdilig, dayjay sao nga temptation ken trials, no ma-mix up tayo di jay, nayaw awan tayo ken agkamali tayo, kabsat. Isuga po na nga masapul nga amun tayo, ti kay papanan wano na nga kayat asawon ti temptation. Insakbay na nga agpatpatuloy tayo, ti daytoy nga malam. Nasayat launay nga agkararag tayo, ket pantayo iti panangidalan ti Apo, ipaima tayo ti panakay turong ti programa iti daytoy nga malam. Kaya kararag tayo kadi kada kayo nga masaksakit, nga agbuybuya, agdingdingeg iti daytoy Amazing Grace Ministries, nga isu nga programa nga maidandanon kada kayo, no patsenyo ti bileg ti panagkararag, kakabsat ipatayo dayta may nga imayo di tayan ti batog ti namnaman nyo nga ayan ti nasakit, ket itayag yu ti imayo no nakatugaw, no nakatakder kayo, ket no nakaidda kayo, kakabsat reach out your hands towards heaven, ta nagkararag tayo. Ti panakaagas ket saan nga gapu iti tao nga mangikarkararag. Ti panakaagas ket aggapu ken ni Apo Dios sa pagdawatan tayo. Isud gapuna nga iti daytoy nga malam agkararag tayo ket patsen tayo nga ti Dios denggen na ken sungbatan na digiti karkararag tayo. Kada kayo nga agsapsapol kakabsat ti pagtrabahuan no wan pay ti trabaho yo, no adda ti trabaho yo ket hangkay nga naragsak iti pagubraan yo ket agbirbirok kayo ti naragsak nga pagubraan, compatible kada kayo. Kabsat umawag tayo iti Apo. Kada kayo nga agbirbirok ti panakaysalakan. Ti panakaysalakan saan nga mabayadan kakabsat. Saan tayo nga magunudan babaen kadagiti bukod tayo nga wagas ken pannakaammo. Ti panakaysalakan ken agtao diti Dios. Tay isu iti nagbasulan tayo. Nagbasol tayo man iti pada tayo nga tao ni Apo Dios ti pagdawatan tayo ti pamakawan, tapakawanen na tayo. Ket ited na yeg na ti kapyat ti tumunggal maysa. Kada kayo kabsat nga agdandanag ken maririribukan, Jesus is the answer. Agkararag tayo iti daytoy nga malam. Tayag tayo dagiti miima tayo ket gruknoy tayo iti dayjay na santuan nga Dios. Nga isu tinangaramid iti langit ken daga ken karagiti so amin nga napaadda. Babasit man ken dadakkel, trono iti langit ken trono diti rabaw ti daga. All powers and glory belongs to God. Hallelujah. Idaydayaw da ka Apo, ken itantanok da ka iti daytoy nga malam. At ito'y manen ti programa Apo, nga isungan nay ranta, nga dumanon karagiti pagtaingan dagiti ayaten mi nga kakabsat, ninayayat mo nga pinarsuam. Apo dawatek kadi, nga sa dinuman wapo ti pakadanunan daytoy nga Moises. Sa dinuman wapo ti balay nga pagdengdenggan. Sa dinuman nga lugar, iti ayan dagiti agdengdengeg. Ti pannakabalin mo Apo Dios. Agwayaway kari ket Apo abungam dagitoy nga kakabsat. Hallelujah. Ti kadi pannakabalin mo isu kadi Apo Dios. Ti agwayaway.
Ti kadi pan nakabalin mo so kadi Apo Diyos ti agundaway. Iti daytoy nga tiyempo ken kanito. Sagidem digitoy nga masaksakit. Agasam mida, itinagan ni Apo Jesus, nagan nga katatanukan, nagan nga mangagas, idi kalman itaken ti agnanayon, san pay nga nagbalbaliw. Karigitoy nga agbirbirok ti pagtrabahuan, Apo. Ket handa nga naragsak karigiti pagtrabahuan daw no na lay off daman. Aniyaman Apo Diyos sa kasasaad da iti trabaho Apo. Dawatik kadi nga igiyami daw Apo, leads them. Ket Apo iturong mo ida, karigiti birbiruken da Apo, ken pakaragsakan da nga trabaho. Kastamit karigito Apo Diyos, ngagbirbirok ti panakaisalakan, ti panakaisalakan isu Apo daytoy ti kangrunaan, nga masarakan kuma ti tumunggal maysa nga pinarsuam, taamin kami awan nalintegoray maysa, nayaw awan kami amin gapu iti basol. Nga magyaman kami, tainted mo ti anak mo nga bugbugtong, nga iso niya puming nga Isu Kristo ken iso ti intantandudom ken iso ti intudom. Nga amin nga mamati ken kuana sana mapukaw no diket maadaan ti biag agnanayon, isu ti dalan ti pudno ken ti biag, awan ti makaumay ken kawama dita pagariam no saan nga gapu ken ni Apo Jesus. Gapu na Apo lawlawagam digitoy nga kakabsat nga agsapsapul ti pudpudno a panakaisalakan, tati panakaisalakan ken aggapulaeng ken kawapo. Ngarudo Apo Diyos iruknoy mi ti puso mi, ket ipaima mi ken kawapo Diyos ti panakay manihar, panakay turong daytoy nga programa, tapnon Apo agbalin kadi nga bendisyon, agbalin kadi nga makatulong, agbalin kadi nga makapapigsa, agbalin kadi nga makapasalunat kadi gitoy nga agdengdengeg ken agbuybuya iti daytoy nga Ilocano podcast. Iti Amazing Grace Ministries. Bendisyonam ti tumunggal maysa kang ronan na ti adipen mo Apo. Nga mausar itinagan ni Apo Jesus, sidaot ko amin digitoy. Amen. Kasagtultuloy ti programa tayo, mapadayawan tayo, kakabsat, ken maragsakanak nga didikar kada kayo iti kanta nga aggapu karigiti kakabsat tayo nga nayatmet nga agkankanta nga may paay iti dayaw gloria iti Apo. Dumngeg tayo nga rod iti kanta iti daytoy nga malem, kaya datoy iti kanta nga para kada kayo amin nga sangapada. Ipan mo tinadagse
ken patay, ipan mo tinadagsen mo ken kuana. Ipan mo ken kuana. Taawit mo tap tutulungan na ka. Tanubig at wagwa, di na kantubay-bayan, bantayan na katiin ang kawalan. Ipan mo ken kuana. Taawit mo tap tutulungan na ka. Tanubig at wagwa, di na kantubay-bayan, bantayan na katiin ang kawalan. Ipan mo ken kuana. Taawit mo tap tutulungan na ka. Tanubig at wagwa, di na kantubay-bayan, bantayan na katiin ang kawalan. Bantayan na katiin ang kawalan. Dayjay nga rod ti kanta kakabsat nga isu nga nangegan tayo ket sapay kumat ti mensahe na ket isu iti kang runaan na kakabsat nga inanalyze tayo ti mensahe day nga kanta ket kan kanta nga naano taran kan kanta kakabsat nga makagutigot iti puso ken rikna tayo ken panpanunot tayo may nga wagas nga daak nga agserserbi iti Apo iti panakangeg ko ti kanta nga da maysa idi nga grupo dagiti ebanghelista nga may ijay lugar mi ta di makelak ijay Pamplona Cagayan kakabsat ijay tinga ti kataltalunan ket imay dagiti ebanghelista ket maysa nga nakaguyugoy daytoy riknak idi makitak ti maysa nga pastor nga agkankanta ket kinunak nga nuagbalinak tumet nga pastor adipen ti Apo kasalaak tu kumaken kuana tinagdumaan mi lang kabsat anak nga nalay nga kumanta nga kaskaday di nakitak taday ito nga kabsat ket iso awon sa bali ni Pastor Armando Kinsay nga taga ijay Ordaneta Pangasinan ngem agnanaeddan ditoy Kahuloy Maui Hawaii ket sapay kumata mangegan ni Pastor Kinsay mabuya na daytoy nga programa ti Amazing Grace ta inusar ni Apo Dios gapu iti panagkankantana ken pinagministro na nakarit iti riknak ken panunot ko nga nagserbi met iti Apo ket aduda dagiti nangi contribution kakabsat ti talentuna iti panagpamatik ken panagserbik iti Apo ken amin digitoy all together works for the goods of those who loves the Lord. So nga iti daytoy nga malem mapantayo nga rod itatan iti sao ti Apo ti adal tayo kakabsat nga ti kinapudno or truth. Tayo diya may kadwa nga letter T ket isu daytoy iti kayat na nga sawen temptation. Anya iti temptation? Wenno sulisog. Adda iti ilustrasyon ko tapnon maawatan tayo kakabsat ti kayat nga sawen ti temptasyon.
or temptation. Iti Lucano sulisog. Masarakan iti Genesis chapter 39. Masarakan tayo iti pakaistoryaan ti anak ni Jacob nga iso ni Jose. Daytoy ket isuda dagitoy ti anak ni Jacob. Ni Jose ket naidumduma ti panang tratar ken panagayat ni amana. Tanuman pay ti ama wenno ina awan kumati dumduma na ti uneg ti pagtengan. Ngem addalaeng dayjay naas asedeg tiriknana kadagiti anak nang rona ke 10 kaadwa dagitoy. Ti mangaramid iti asedeg tirikna wenno nalaglag an tiriknam iti maysa nga anak ket isu dayjay kinaasedeg ti maysa nga anak ken ka na nalailo raemen na ka natulnog saan nga agtanabuto wenno agresis no adda iti paaramid mo naragsak. Ket no adda ken kuana daytoy nga karakter ti maysa nga ubing. Kabsat nalag-an tiriknam ken naragsak ka. Kang runaan na kaya muna ti tumulong iti uneg ti pagtaengan. Amuna ngay aywen ni mami na uno ni daddy na. Isu ti mga ramid, ket kastoy ni Jose, kabsat. Natulnog, no ibaon ni tatang na nga mapannabalunan. Dagiti kakabsat na uray no sa dinno ti ayanda, tagpaspastor, dagiti sangapulo nga kakabsat na. Mapan, uray no kasano iti kaadayo ken kinarisgado iti dalan. Ubing pay ni Jose idi, ngem natulnog. Nagimon dagiti kakabsat ng 10 ken kuana. Gapu ijay makita da nga panagayat ti amada ken kuana. Saan lang nga kasta ada pa ijay jealousy. Jealous. Gapu iti panagtagtagainep ni Jose. Ket inpapan dagiti kakabsat nang agbalinto nga isu ti mangidaulo kadakwada. Agbalinto nga pagraemanda nga kasmaysa nga ari. Ngem ni Apo Dios itid na ti vision. Itid na ti sermata kadagiti nalinteg ti panagpuspuso ng nga tao. Ngay pakita na dagiti mapasamag iti masakbayan. Nupay no day nga tao ket saan na nga amuti kay papanan na. Ngem, dagitoy nga kakabsat na impapandalat ta nga kasya ket ti panangi patarusda imay ti ilem. Jealous iti puso da. An kakadi nga naragsak nga ti maysa nga kabsat mo ket nasaya at ti masakbayan na wano pagtungpalan na. Apay nga ranggasam, apay nga kalugsaw mo, apay nga agimon ka kenkwana. Di ko mangagragsak. Tasaan kayo amin nga agpapada, idi kasasaad. Tadila ket di, ta makatulong tuken ka, iti masangwanan. Di ngamin, kabsat, ngem digitoy, nga kakabsat ni Jose, nagimon da kenkwana, pangababaan ti istorya, idi nga mapannabalunan ida,
tidakas nga panggep, impanggep da ken kuana ket inaramid da, intapwak da jay bubun. Ket sada, innala da jay sagot ni tatang da, nya da jay checkered, stripe nga bado na. Ket sada ng tilewi ti kalding, ket innala da jay darang na ket sapsapuda jay, ket ipakita danto ken ni tatang da nga pinapatay ti wild animal. Dayjay ti i-report da. Dayjay ti in-report da. Kaya may sa karigiti kakabsat ni Jose, nakapanunot iti nasaysaya at pagkwartaan da instead nga patayin da, pagkwartaan tayo langanan, tanasaysaya at pay nga pagkwartaan, ninlako da karigiti Amalecitas. Nga mapan Egypt. Ket inlako da. Ket digitoy nga Amalecitas idi nakadanon dayjay inlako damot ken ni Putipar. Maysa nga right hand ni aking Pharaoh. Ket amuyo kakabsat tinalinteg ken managbuteng nasantuan nga tao. Nasursuruan manipod ken ni amana nga agdayaw agbuteng agtulnog iti Dios. Uray idi ada ijay Egypt ni Jose. Dayjay insuro ni amana nga panagdaydayaw, panagtulnog, panagraem iti Dios sanna nga nalipatan. Rimang ay ti pamilya ni Putipar ti kaadda ni Jose sadyay. Immadu ti apit, ket bimaknang ti pamilya. Nga nanggatang ken kuana. Ti kinagbanag ti bagi, ken kinagwapo, ken kinalinis, si mursurot ken ni Jose. Ket daytoy asawa ni Putipar ti maysa nga aldaw, kabsat, ginarteman na, ti makita na nga outward appearance and inward appearance ni Jose. Ket iti versikulo 7 masarakan tayo jay, nga napanday ti asawa ni Putipar ket kunana nga inawis na ni Jose nga kaidaan na. Dayjay ti kayat nga sawon ti sulisog kakabsat. Nga dayjay awan ti panggep na nga tao kaya nakakonsentrate ijay trabaho na nga pagsayaatan at damat ti maysa nga tao nga aggartem ken kuana ket sulisugen na nga agbasol. Dayjay ti kayat nga sawon ti leksyon tayo iti daytoy nga malem kakabsat, temptation. Tinemtar daytoy asawa ni Putipar ni Jose. Nyem ni Jose rinisis na dijay, hanna nga kinayat. Kasano nga aramidek, tidakes ken ka. Ket ni apok nakasaysaya at kanyak. Intalek na amin kanyak. Ti amin nga kasapsapulan, panagrangay, ken pagimbagan ti pamilya na laksid ken ka. Apay nga agaramidak iti dakes ken ni apo. Hala nga namin pinsan nga napan ni Mrs. Putipar ken kuana. Dayjay kakabsat ti kayat nga sawon ti temptation. Sa dinno ti paggapuan ti temptation, where temptation comes from. Iti Biblia kakabsat isuro na nga ti temptation ket saan nga aggapu iti Dios. Ijay James chapter 1 verse 13. Saritaan na dito kakabsat nga
God cannot be the subject of temptation. Saan nga isu iti pagtaudan, ti temptasyon. Kunana dito James chapter 1 verse 13, if we are tempted by such trials, we must not say, this temptation comes from God. Kunana ni Apostol Santiago, nga no ti maysa nga tao kunana, matemtemtarak ket timang temtar kanyag, wano mang sulsulisog kanyag, ket ti Diyos. Kunana dito'y nga saan, nga aramiden ni Apo Diyos timang sulisog, iti tao. Kunana, no masulisog ti tao, di na kuma ipagarop, at ti Diyos timang sulsulisog ken kuana. Han na kumang ipagarop. Dahito iti dakkel nga kamali. Dagiti dumang at tao. Ngayon pagarup da. Ngay dejeb ni Apo Diyos ket sulisugan na ida. Tapnon iti kastakit agaramid da iti dakas. Saan kakabsat? Ituloy tayo. Ditoy, verse 13. Temptation does not come from God. Kunana ditoy kakabsat nga tasaan ang masulisog ti Diyos, haan nga mangsulisog ti Diyos iti kinadakas. Haan nga mangsulisog ti Diyos iti kinadakas. Ket dimet mangsulisog. Laglagi pun tayo. Nga ti Diyos saan na tayo nga sulisugan. Han na tayo nga sulisugan ti Diyos. No agsubli tayo ijay pagaistoryaan dagiti Israelitas idi tinek-oberanen ni Josue ti panangidaulo. Inayaban na dagiti amin nga tattao. Ngayon dauluan idi ni Moses. Ket kinasauna ida. Ket kinunana. Iti dayto ingal daw kunana. Adda tayo amin iti sangwanan ni Apo Diyos. Ket no yung pagarupyo nga dakas iti panagserbi iti Apo. Itamot lang aldaw. Agpili kayo. Agpili kayo. Choose what you serve. Pilihan nyo no siya sino ti pagserbihan nyo. Ti Diyosan nga mangsulisog nga agserbikan kwa na. Ngem ti Diyos ikan na tayo. Kakabsat ti gundaway, tiyempo, nga agpanunot. No kayat tayo ti agserbikan kwa na wano saan. Kayat tayo ti sumurot ken kwa na wano saan. Adda tayo nga agbibiyag ini babaan ti parabor. Ti parabor nga naited kanya tayo to choose where we serve. Nga kasken ni Joshua, kunana, nga ngemsyak, kem ti pamilyak, agserbi kaminto iti Diyos. He decided to follow and to serve the Lord. Nga awan tinang sulisog ken kuana. Voluntaryo kakabsat. Iti panagserbi iti Apo awan pinilitan. Nuhan mo kayat ti agserbi iti Apo gapu iti kinaimbag na ken ka. Agdalata ken ka. Ngem no kayat mo ti agserbi ken kuana gapu ta naimbag ti Apo. Ti Apo, maragsakan.
Tadayta ti panggap ti Apo, manipud pay, idi punganay, idi panagserbi. Ken, panakirelasyon tayo ken kuana. Panagsubli tayo ken kuana. Tanayaw awan tayo gapu iti basol. Napukaw tayo gapu iti panangsulisog ni Satanas. Iti tao nga garamid iti dakes amay kontra iti Dios. Yam nagsubli ka ken kuana. Nupiliem ti agserbi ken kuana ket makikadwa ka iti Apo. Ti Apo maragsakan tadayta ti plano ni Apo Dios. Nga dagiti amin nga tattao ken agsubli tayo ken kuana. Isu nga ni Apo Jesus sidi may kinunana, umay kayo kanyak da kay amin. Hallelujah. Da kayo amin, umay kayo kanyak. Ni Isaias kunana, umay kayo itakit agsusurot tayo kuma. Kuna ni Hiuba. Agsusurot, dayta ti kayat ti Apo iti panagmaymaysa tayo amapan ken kuana akas maymaysa nga pamilya. Tani Apo Diyos saan na tayo nga sulsulisugan. Nga garamid ti dakas, ngem ti Apo awisen na tayo. Nga intayo ken kuana ket agaramid tayo tinaimbag. Maray dayaw ti Apo. Where the temptation comes from, ti paggapuan iti sulisog kakabsat uno temptation ken aggapu ken ni Satanas because Satan the author of temptation. Ni Satanas iso iti paggapuan iti sulisog ni Satanas iso ti author pangulo ti sulisog. Aduda dagiti tattao nga nayaw awan. Gapu taamu dalang aruden. Ngati isulsulisog day tanga tao wano yaw awis day tanga tao kadakas. Nyem apao na yan kakabsat. Tanasaysaya at kinalalakat ti agaramid ti dakas. Nyem ti agaramid ti naimbag. Apay nga kunak nga nalalakat ti agaramid ti dakas ngem panagaramid ti naimbag. It's very simple. Dayjay kumen ni Apo Diyos idi tao. Nga kunana kadaadan kini Eva iji Garden of Eden. Amin nga klase ti kayo nga agbungbunga mabalinyo nga kanon. May palubos kada kayo nga kanon nyo. Kuna ni Apo Diyos, laksed daye kayo nga adda iti tenga, iti Garden ti Eden. It's very simple. Adaye tenga. Daye maiparit. May sang kayo. Ngem, daye may sang nga naiparit. Kenhaan nga may palubos, isupay lang ti birbiroken ti tao. Tati tao na lakaken kwa na tagsalungasing, kenhaan nga agtulnog, ngem dadya panagtulnog na dadya pagayatan ni Apo Dios. Kaya niya tinapasamak ti tao, kabsat, nga nagsalungasing, tinapasamak ken kwa na, inyeg na, ti epidemic, pandemic, iti sa nga lubungan. Ti kabubuteng dagi at tao ket COVID-19. Ngemi bagak kada kayo, haan nga dangerous, saan nga nakabut-buteng dayta, ti nakabut-buteng ket dayjay, inserek daadan kini Eva, nga basol, tanusaan mo, han ka nga maagasan iti dayta nga basol ang nakairamramanam mapan ka di impyerno. Daytoy COVID-19 no adda ka kani Apo Jesus ket
na ited ken ka tinamnama ti panakaisalakan matay ka man di tirabaw ti daga saan nga matay di kararwa mapan kay di gloria. Siya sinuman nga matay gapu iti pandemic dahil ti makunkuna nga coronavirus no adda ka kani Apo Jesus. Saan nga nakabutbutan? Tati papatay gunguna. Ngem ti matay gapu iti basol kakabsat. Dayta tinakabutbuteng. Nagsapasa pentintero nga lubong ket awan uray maysa kunana ni Apostol Pablo kadagiti Roma awan uray maysa analinteg tay suda amin nagbasolda. Awan adda pa lang ija anakan ni inanang mo. Ni nanang na dayta nga ubing hanpay na yan anak. Addan ti basol ijay. Addan kakabsat. Ket no saan nga maikat dayta nga basol. Saan nga magasan dayta nga basol. Kunana daytoy teksto tayo denggen nyo kakabsat. No kasano ti panag-epekto dayta nga basol. Denggen nyo nga nalaing verse 14. But we are tempted when we are drawn away and trapped by our own evil desires. Verse 15, then our evil desires conceive and give birth to sin. And sin, when it is full grown, gives birth to death. Ano ti maawatan tayo, kabsat daytoy, sao ti Apo babaen kini Apostol James. Kunana, ngem masulisog ti tao, no yaw awan metlaeng. Kunana nga, ngem masulisog ti tao, no yaw awan ken iturayan dagiti dakes at arigagay na. Ket inton mainawen ti dakes at arigagay, maipasngay ti basol, no makadakkelen ti basol, yegna ni patay. Dayta kakabsat, dayjay basol, nga natawid tayo kini Eva. Kasla pa nakainaw ti ubing ijay unag, kakabsat. Nainaw matan dayjay basol kan kuana. Ket inton no mayanak, iko'y kuyog na dayjay basol nga mayanak kan kuana. Ket inton dumadakkel day tanga ubing dumadakkel mat dayjay nga basol kabsat. Ket inton no full grown, dayta nga tao, uno dayta nga ubing, full grownen, kabsat. Ipasngay na, iyanak na, ket titungpal na, patay. Isuga po na nga masapul nga rod nga maagasan dayta, sakbay, nga iyanak na dayta, nga basol. Tatitungpal na dayta nga basol, no saan nga maikat kanhaan nga maagasan, kabsat, ket isu ti papatay. Dayta nga ipapatay nga sarsaritaan na kabsat ket isu dayjay separation from God. No may sina tayo iti Apo, tati meaning ti death ket separation. Ket no may sina tayo iti Dios, ket awan tayo iti Dios. Sa dinno ti papananday ta nga tao, isu daytoy di saritaon na nga may bileng to di pierno. Ket adanto ti panagngaret-nget iti aldaw ken ti rabii, ket adanto ijay ti asog ken sangsangit. Tati apoy na saan nga maidap. Kabsat daytoy ti nakabutbuteng. Hanga dayta COVID-19. Nga numapan ka kedi kadagiti paggatangan hanggang nga makastrict ti oray anya nga store nga awan ti abong dayta nga ngiwa mo, kenagun mo. Ta nakabubuteng dayta COVID. Amangan no ada COVID ijay wano isirek mo ti COVID.
Ngem saan tayo nga amo nga adda tinakabutbuteng all over the place, all over. Brothers and sisters, to all people, nuhan mo nga denggan ti sao ni Apo Diyos. Ket kunana ni Apo sumay kayo kanyak da kay amin nga madagdag senan ken marigrigatan tapa ginanen kainto. Mabalin nga kunam saan ka marigrigatan, hana ka madagdag senan, ngem ibagak ken ka. You are heavy baggage. Agdati nakabanbantot nga kargam kabsat nga isuday tabasol. Tanabaan bantot titimbang na. Ngem tikinaimbag nga addaken ka. Isuday ta ti baggage nga masapol nga ited mo kini Apo Isus. Tani Apo Isus isu timang carry dayta. Kunana ni Apostol Pedro, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Amin nga baggage, ited tayo kan kuana, kabsat, han nga sikat timang karga. Tahan mo nga kaya dayta. Tanuhan mo nga isuko ken kuana dayta nga baggage, dayta nga sin, nga bakbaklayem, dayta ti mangipanagnig to, dayto ito ti testimonyo, kabsat. Nga sika, ketahan mo ngin surrender, ti basol mo iti Apo, taadda nga bakbaklayem. Hana ka marigrigatan mabalin nga kunam. Ngem siya sinno, timang tagtagabo ken ka ti aldaw ken ti rabi. Anya ti dadagsen mo no saan nga tabisyom. Ket dayta nga bisyo, iso ti maininaw dita. Iso dayta ti dumadakkel. Ket inton no makadakkelen dayta nga bisyo. Ket mayanak, ti iyanak na ket patay. Nagadon dagiti natay gapu iti bisyo kabsat. Nagadon dagiti natay gapu iti bisyo. Ngem no ti bisyom, kerag sublika ti Apo, ti bisyom kere pakawan mo ti basol mo, ti bisyom ket ikararag mo. Dagiti amin nga tattaw, ti bisyom kerag basa ti sao ti Apo, ti bisyom ket mapan, maki-fellowship, mangidaydayaw ti Apo, magikadwa ka dagiti tattaw ti Dios, ti pamilya ti Dios. No ti bisyom, kirag serbi ka may pay ti Apo, dayta kabsat ti bisyo a magungunaan. Ngem no ti bisyom ket paralaeng ken ka, di isungrod mo di tangiwat mo, isarongusong mo di tangiwat mo. Ti bisyom ket mapanto marabaho, nga awan pulos ti laglagip mo, iti balay ti Apo, ti bisyom ket nalipata mo dayjay ng parswaken ka. Kabsat. Ita tasan pay nga naladaw. Dinggem ti sao ti Apo. Kunana ni Apo Isus, umay kayo kanya. Mapantayo kini Apo Isus. Antayo nga mapanjay simbahan, tapno ni dikas tage, ipakita tayo mo kini Apo Diyos nga antayo nga nalipatan. Ngem mapantayo, iya simbahan, iya kapilya, iya fellowship. Gapo, tatibisyo tayo, kiragdaydayaw tayo ti Apo. Ti bisyo tayo ket napatpatag ti panagserbi ti Apo, ngem kadagiti personal nga kasapulan ken kayat tayo. Hallelujah. Praise His wonderful name. Where temptation comes from Satan, the author of temptation. Kunana ijay 1 Chronicles chapter 21 verse 1. 1 Chronicles, ti temptasyon wenno data sulisog ket agapu ken ni Satanas masarakan tayo idiay kakabsat
Ijay 1 Chronicles chapter 21 verse 1. Ken masarakan pay ijay Matthew chapter 4 verse 1. Numalagipyo day di panakasulisog ni Apo Jesus. Idi nga kalpasan nga nabautisaran. Ta binautisaran ni Juan nga Bautista. Apay nga kasapulan ti panagbautisar. Kunada dagiti de dadduma kakabsat nga nabautisaran ako ni di ubingak pay di aan ko pay nga mamulagat ti matag idi anak pay makapagbalikas idi saksakruyin nak pay lang ninanang ko kanitatang ko nabautisaran akon binautisaran nak ni Apo Padi ti jeti kunada kakabsat amoyo kadi ti meaning ti bautisar tay bagayo nga bautisar dayay inaramid ti maysa nga ministro kada kayo nga binukbukan da dayta lulunaanan nyo ti danom dayay kadi ti bautisar amoyo kakabsat ti bautisar ket isu dayay panakay pabatok ijay danom tati baptism comes from the original Greek word baptizo nga ti baptizo nga numay pataros iti English immersion. Ket ti immersion ni Ilocano tayo may pabatok, may tanab. To immerse. Kabsat. Isu nga ni Apo Isus napan kini Juan nga Bautista tapnon pabautisaran. Ket ni Juan nga Bautista, idi makita ni Juan Bautista, ni Apo Jesus nga mapan, kakabsat, kunana nga, dimteng ni Jesus ijay Jordan, anaggapu ijay Galilea, tapno pabautisaran ken ni Juan, ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus, siya kumakit ti rebeng na bautisaram. Ngem apay nga umay ka, kanyak, dahil ti kunana ni Juan Bautista. Diya verse 15, chapter 3 of Matthew, verse 15. Bayam, amaaramid ita daytoy, tapno matungpal ti amin apagayatan ti Diyos, insungbat ni Jesus. Imanugot nga rod ni Juan. Tiga po na dahil panagbautisar tayo nga may pabatok kakabsat nga saan nga mawarwar siya no maidamrusan. Tapnon matungpal tayo ti pagayatan ni Apo Diyos ti panagbautisar nga may pabatok pagayatan ni Apo Diyos. Kabsat. Di may darmusan nga ubinghang nga pagayatan ni Apo Diyos di jay. Tahan nga iso ti kayat nga sawon ti bautisar. Iso nga kada kayo nga agbuybuyak yan nagdengdengeg kanyak nang kay pay nga nabautisaran di kayo pay nga natungpal ti pagayatan ni Apo Diyos. Iso nga tapnon mananay ti panangtungpal tayo ti pagayatan ni Apo Diyos nga kaske ni Apo Jesus. Ta Diyos ni Apo Jesus, pudpudno nga Diyos. Nagpabautisar pa to show to us, to every one of us, nga masapol nga ay aywon tayo ti Diyos, masapol nga maaramid tayo ti pagayatan ti Diyos. Maray dayaw ti Apo. Isu nga nabautisaran, kalpasan nga nabautisaran ni Apo Jesus, ket impante espiritu ijay letang, ijay disyerto, ijay awan matagtagitaw, ang paglinungan. Ya kadardaratan amo iti disyerto iti Arabia anak pay napan nga misuk kunada kabsat nga awan ti kay kayo ijay nga paglinungan ijay tinangipanan ti espiritu ken ni Apo Jesus ket idi nga adayjay tapnon no apay nga mapanijay agayonar kabsat agayonar isaganan na ti panagministro ti panagministro ditoy rabaw ti daga ti panangis salakan na kadagiti tattao
Ket idi nga kalpasan ti patapulo nga aldaw ken patapulo nga rabii. Napan ti Diablo ijay uno ni Satanas. Tamunan nga agkakapoy ni Apo Jesus. Deta ket ti ururayin ni Satanas nga into nagkakapoy ti tao. Gundawayan na diya kinakapoy mo. Taawanin ti pigpigsam. Isu nga nuhang ka nga napigsa. Nga Kristiyano, alisto na kalaang nga dalubon ni Satanas. Tadayjay ti urayin na. In order to be strong in faith, to be strong in the Lord. Masapul nga hangkang umadadayo ti Apo, masapul nga agtaron ka karigiti sa asaw ti Apo. You need the power of God. No, umadayo ka ket san kapayen nga agtaron ti sao ti Apo. O patapulo nga rabi ken o patapulo nga aldaw. Nakapsutan ni Apo Jesus physically. Napan ni Satanas ken kuana. Kaya muna nuan niya ti pagkapuyan ti maysa nga tao. No agkakapoy ti tao. No saan nga nang nangan ti tao ti kasapulan na makan. Isu nga muna ti pagkapuyan ti maysa nga tao. Ket no tinungpal mo ti pagayatan ni Satanas ngay paaramid ken ka kabsat naabakkan. You downfall, you knock out. Isu nga napan ni Satanas. Yan niya tinaramid ni Satanas ken ni Apo Jesus. Kunana nga ditoy chapter 4 verse 1. Iti Matthew, dinggan niyo kasi ti kunana. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijelet ang tapno sulisugen ti Diablo. Laglagi po niyo dahi kakabsat. Nga timang sulisog, idi tao nga kakapsot, nakapoy, kay iso ni Diablo. Iso ti umayken ka. Kalpasan iti upat apulo, nga aldaw ken rabii, asaan na apanangan, nagbisin ni Jesus. Imasideg ken kuana ti Diablo, ket kinunana no sika ti anak ti Dios, pagbalinem at tinapay dagitoy abato. Kunana, ti pangsulisog ni Satanas ken kangahanga makigimgimong gaputa nakapoy ka nang kangagbabasa ti sao ni Apo Dios. Amuna nga nakapoy ka nga na espirituan. Ni Satanas amuna nakapoyin physically ni Apo Jesus. Ket di kasapulan na makan. Di kasapulan na makan. Physical needs. Personal needs. Isuday ti ipasangon ni Satanas ken ka. Ngakasken ni Apo Jesus makan. Anyaki din napadasak met tinagayunari ya Bible College. Kabsat. Saan nakpay kumanga ag-break. Ta agsubsublin day je pigsak. Nga oray no, sumagmamanon nga aldaw nga hanak anang nangan. Sumagmamanon nga rabii. Tila nga raramidin mi kadigiti kakadwak ijay. Agkarkararag agbasa ti sao ti Apo. Taiso dayay, ikunana ni Apo Isusan, laeng nga titinapay ti pagbiag ti tao. No di pay ket di, amin nga sao nga gapu itingiwat ti Diyos ke pagtaraon ti tao. Dayjay, mabsug akon idi kapsat. Talagang agsubsubli dya pigsakon. Nga uray pay no, dubli akon dayjay napalabasen nga panagayunar ko. Ket kayang-kaya. Gaputa agsubsublin jay pigsak. Awanan dayjay lenget nga agruar kanyak nga amom no nakapoy ka, nagtrabaho ka ket permi nga naipanget ka nga nagubra ka sa da binaklay mo kung isang at mo nga mai diso ay niya ket ikapoyan na niya permit lang mo kajay.
Ngem inton no maawan jay lenget ka mapasublim jay pigsam. Oray no agtrabaho ka manen kasyay timarik na kidi. Ngem idi nga dagiti kakadwami mutin handa makaibtor inyuli damutin ijay dormitoryo mi tilinugaw. Ke maangok kunday jay angot tilinugaw kabsat. Ay na naggulpi nga kimapsutak gaputa na angok ko jay. Kasi jay ti ayan ti panuno ni Satanas ken ni Apo Jesus idi ngano may palagip ken kwa na ti tinapay anya kasalamula uray no di mo makita day nga tinapay niya no malagip nga makan jay ay na kasala maangot mo day angot no may bagaking kat ti adobo maangot mo day angot ti adobo niya kasi ay timpagarup ni Satanas ken ni Apo Jesus nga nung may bagaken kwa na titinapoy ket baka aramidin na jay paaramin ni Satanas. Ammom kabsat ti pang tumba ni Satanas ken ka. Dayjay ipaaramin ni Satanas intun nakapoy ka. Anya ti paaramid ni Satanas intun nakapoy ka. Spiritually umuna nga ibagana. Hanggang nga mapanin jay kapilya. Ingkalangan ni jay. Nanasaysayat ti mapani jay. Mapanagubra. No ada say job mo. Ti Domingo. Alahanganak nga agpaspasagid kada kayo kakabsat. Yung may bagbagak lang ti kinapudno. Tati pang tinag ni Satanas kadya agdama nga kasapulam. Kasapulan day tariknam. Yan, anya ti mariknam. Tangarod ka, mabisin ka, nakapsut kan nga na espirituan, dahil ayon ti aramidi mo. Yung nga, dahil ti aramidin ni Satanas. Kat dahil tinaramid na ken ni Apo Jesus. Ang lang nga dahil, panang paaramin na titinapay. Nga kunana, lupudpudno, nga sikat ti anak ti Diyos. Pagbalinem at tinapay dahi to'y bato. Ngem anya tinsungbat ni Apo Jesus. Tinsungbat ni Apo Jesus kunana ken ni Satanas. Kuna tinasantuan na surat. Saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao no dipay ket ti tunggal balikas ngaggapu iti Dios. Ti panglaban tayo kakabsat. Iti daytoy spiritual hunger is the words of the Lord. The words of the Lord. Ti panglaban tayo. Tati sao ni Apo Diyos ket pudnuda kakabsat. Ti sao ni Apo Diyos ket makaananay takunana ni Apo Jesus. My grace is sufficient for you. Ti parabor kumakaanay ken ka. Isuga po na kakabsat nga ni Apo Jesus, ti parabor ti Diyos, makaanay kan mang papigsa kan kuana, mang penag kan kuana. Haan nga ti baga ni Satanas ti mang penag, ken mang sabot iti kasapulam. Ta inton no adon ti kasapsapulam, han kan tupay lang nga mapnag. Tati na ilubungan, nga kasapulan saan nga makapnag. Dudikit di kunada dagiti daduma no addaan ka nay nayunam je bangko ada dapay ti gage mo kanung agtrabaho. Isu nga mausar mo aminin nga aldaw gaputa adda nay nayunam mi jay. Mayat kayo mangken saan kakabsat kastati saritaan. Sa dinno ti paggapuan iti sulisog sa laeng nga gapukan Satanas. Ngem ti paggapuan ti sulisog kakabsat ken gagayem. Ket isu ti panaki kadkadwa iti dakes. Evil associates the instrument of temptation. Isu ti instrumento ti makunkuna kakabsat nga sulisog. Deta dakes nga pakikadkaduaan. Kunana ije proverbio. Open your Bible with me in Proverbs
chapter 1. Iti kapitulo 1 ti Proverbio. Iti versikulo 10. Ket kastoy iti panagkunana ditoy Proverbio kakabsat ken gagayem. Proverbs chapter 1 verse 10. Daytoy ti kunana ni masirib nga Solomon. My child, when sinners tempt you, don't give in. Kunana, anak ko, nusulisugan da ka dagiti managbasol, di ka sumuko. Sulisugan da ka nga mapan. Instead nga mapan ka kumayja kapilya, wano mapan ka Bible study, wano mapan ka prayer meeting, kat umay dagiti haan nga makipe-prayer meeting, hanga makiba-Bible study, hanga mapan makikapilya, kunada kiintayo. Ijay. Kunana ni masirib nga Solomon, babaan ti utek kan sa ti panunot ti Apo, idi surat ni Solomon daytoy, kunana nga di ka maki-associate kadagiti managdakas. Amom dakas ti aramiden ti pakikuyugam, oray no kasanok kinalintag mo nga tao, no nagaramid da iti krimen, may ramraman kamat. May ramraman kamat. Uray no saan nga sikati mismo nga aramid iti kontra iti lintag, balay mo ti pagaramidan da. Tawa sika nga aking balay, may ramraman kakabsat. Iso nga no amom nga dagas ti aramidan, dagiti agup-upaw no agnaed iti dayta nga balay mo. Pangaasim san ka nga maki-associate kadakwada, ta may ramraman ka, ket no may ramraman ka kabsat. Apitem dayta nga aramid dagiti pakikadkaduam. Dispensaran dak kabsat. Ngem daytoy ti sao ti Apo kada tayo. Iti Proverbs chapter 16 verse 29. Kunana ditoy kakabsat. Proverbs 16:29. Alilawen ti nauyong ataw dagiti kaarubana, ket iturong na ida iti didigra. Kunana, violent people deceive their friends and lead them to disasters. Nudakas ti ugali, nudakas kakabsat ti aramid ti tao nga pakikaduam, sigurado nga iyapanda ka iti kinadakas nga aramid da. Sumaganad kakabsat nga paggapuan ti temptasyon wano sulisog ket agtaud kada tayo mutlaeng dahiti makunkunang nga lasag, linalasag, kakabsat. Isu dayta, agsubli tayo yay, text do tayo iti James chapter 1. Ija verse 14. Kasto iti kunana. Mangrugi tayo ija verse 13 to 14. If we are tempted by such trials, we must not say, this temptation comes from God, for God cannot be tempted by evil, and He Himself tempts no one. Verse 14, but we are tempted when we are drawn away and trapped by our own evil desires. Kunana kakabsat, niya masulisog ti tao, nuyaw awan ken iturayan, dagiti dakes at arigagay na. Andi ti pakasulisugan ti tao, nga garamid iti dakes, intun iturayan na ka ti dakes a tarigagay mo.
Amom nga dakes. Amom nga hanga nasayat. Nga miturayan na kadayjay. Dakes at arigagay mo. Tadayjay ka lasag. Hanga espiritu ti mangidaldalan ken ka. Nudikit idaldalan na katilinalasag nga isong kapagtugtugawan ti espiritu ni Satanas. Isu nga dakes ti pangi turungan na ken ka. Ket kunana ditoy, ngem masulisog ti tao nuyaw awan ken iturayan dagiti dakes at arigagay na. Ket inton mainawen ti dakes at arigagay na. Kitaan tayo ti panakabukal. Ken panagbalin na nga patay dayta. May ipasngay ti basol. No makadakkelen ti basol. Yegna ni patay. Kabsat. Dayta ti aramiden na. Isu nga isuko tayo ti biyag tayo iti Apo. Isu nga kunana ni Apostol Pablo di chapter 12 ti Romans. Nga daw dawatek kada kayo kakabsat nga idaton nyo dagiti bagbagiyo iti Dios akas daton asi bibiyag. Ni Apostol Pablo pakpakaasi nga idaton tayo, ited tayo, isagot tayo, tibiyag tayo iti Apo akas daton asi bibiyag. Tapag serbi tayo taday toy ka na santuan kaya nga sawon nasaya at nadalus nga sagot iti Apo madaydayaw iti Apo. Maudi amin kakabsat nga pagapuan iti temptasyon wenno sulisog. Ket isu dayjay temptation comes from covetousness. Ti sulisog kakabsat. Ket agtaod aggapu ijay kinaagom ti tao. Anya daytoy sao nga covetousness. Han nga mapmapneg tarigagayan na tiad adu ket inton han nga mapnek je kinaadu na tarigagayan na pay ti kukwa ti sabali. Adala nga ruden asawanan kaya na pay laeng ti another woman. Inton no ada another woman kayat na pay laeng dayjay kay kaysu nga asawa ti karuba na wenno ni gayemna wenno kumpadrina. Uno ni kumadrina, uno ko, anya pa'y dita kabsa. Dahil ti kinaagom. Aguman na dejahan nga kukwa, muna nga han nga kukwa. Ngem, tarigagayan na nga tagikwaan. Dayay ti temptation ka na muyo ti kunana ni Apo Jesus. Agkararag kayo tapnon di kay matnag ti panakasulisog. Nakamamak ti matnag iti ima ti Diyos asi bibiyag kabsat. Kristiyanong agdengdengeg kanyak iti daytoy nga malem agbuybuya. Nakadado ti pakatinagan tayo. Nuhan tayo nga manadan. Isu dayta kinaagom. No han tayo nga mapmapneg kakabsat. Isakripisyo tayo dagiti amin matalikudan tayo dagiti amin. Anya ti bunga kabsat. Iti tarigagay mo nga bumaknang, ken maadaan. Kitaem je pamilyam no anati nagbanagan na ija Pilipinas. Kitaem day tabagim no anyati nagbanagam. Simmayaat ka nga nagbirbirok ti kinabaknang iti daytoy nga lubong. Kunana ti paset ti nasantuan nga surat, ti panagayat iti pirak isu ti ramot, ti kinadakas. Ije Proverbio iti kapitulo 28. Kastoy iti panagkunana kakabsat. Ano sandak tayrikip kunton. Chapter 28 verse 20. Kunana ti tao adi agsaor agturong iti naan-anay ken naragsak abiyag. Nyemnu gumanat ka, abumaknang madusa kanto. Honest people will lead a full, happy life. But if you are in a hurry to get rich, you are going to be punished. 1 Timothy
ijay umunang Timoteo kastoy iti panagkunana ni Apostol Pablo iti sinuratan ni Timoteo ti kapitulo 6 bersikulo 9 ken 10. Dingganyo kabsat ket kastoy iti panagkunana. Ngem ti siya sinuman nga agtarigagay abumaknang matnag iti sulisog ket maipalabog iti adu a minamaag ken makadadael at tarigagay amangi rarem ken kuana iti pannakadadael ken pannakapukaw. Tati panagayat iti kwarta isu ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakes. Simmina ti sumagmamano a tao iti pamati gapu iti tarigagay da abumaknang ket nagsagabada iti adu aladladingit ken leddaang. Bendisyonan na tayo ni Apo Diyos. Ada tayo amin iti ganggan na nga lugar. Sa pulen tayo nga umununa ti pagarian ti Diyos ken kinalintig na. Saan tayo nga umuna nga biroken. Dagiti banbanag nga para kada tayo. Kaya't tayo amin tinasayat ti panagbiag na. Ngem no shortcut ti panpanunutam. Kinaagom kabsat. Nagadudan tagsang sangit iji uneg ti pagbaludan. Dispensaren dak kada kayo nga agbuybuya no ay ayaten nyo dagiti may mention ko nga dati pagbaludan nga agsangsangit ken agsagsagabay tatta. Gapu ijay shortcut nga panagbaknang da. Panagdardaras da nga panagbaknang. Han nga baga ni Apo Diyos nga dakes iti bumaknang. Kayat na nga bumaknang tayo. Ngem ijay anes nga panagbaknang. Naing kalintigan nga panagurnong. Ta kasapulan tayo met ti kwarta. Kasapulan tayo met ti dulyar. Tapnon makatulong tayo met. Kakabsat. Uray no basit laeng. Ngem, no ti birbiruken tayo kat isuday jay pagsagabaan tayo, pagbabawyan tayo to, pagsangsangitan iti aldaw ken tirabi. Siya sinuda digiti mabuybuya yu diratibi, nga bimak nang gapu iti kwarta, nga madadan ti pagbaludan itatta. Siya sinuda dagiti tattao nga napapanaw ti pagilianda. Ket napanda kadagiti sabali nga pagilian. Ket innalada dagiti sanikwada gaputem pagarupda nga saan nga naing kalintigan ti panagbaknang da. Ti kwarta kakabsat isu ti ramot ti amin na kinadakas no saan tayo nga ipundasyon iti Apo. Masapol nga ti kinabaknang nga adda dito'y lubong. Masapol nga adda ti pundasyon na. Kasalamat lang kadagiti panangi rugi tayo kadagiti business. Nga no awan ti lisensyam nga ag-business. Awan ti pamalubos ti gobyerno nga irugim ken agoperada ita nga business mo. Kamaudyanan na sekwesteren da, alaen da deta. Ngem no na ikonektar iti pagayatan, ti linteg, ti gobyerno, uray no kasano ti kinabaknang mo, saan da ka nga mababalaw. Kastamat ka ni Apo Diyos kabsat. No adda ka iti Apo kunana ni Apo Jesus, imayak tapnon ikakida ti biyag, ket dayta nga biyag na wadwad unay. Madaydayaw ti Apo. Temptation ti nakisarita kada kayo, iti daytoy nga malem kakabsat. Ket sapay kuma nga ni Apo Diyos ti mang bendisyon ti tumunggal may sa kada tayo. Dayjay maudi nga letra iti truth. Daytoy kabsat napintas dagiti napalpalabas. Ngem daytoy ti mang sum up ti amin nga kinasayaat ti kinapudno nga inadal tayo. Dagitoy dagiti kinapudno kakabsat nga mabalin ko nga i-share kada kayo iti daytoy nga
programa ti Amazing Grace Ministry. Ni Apo Diyos kumati mang bendisyon kada kayo, ket umay kamin tumanin iti sabali pay nga gundaway, ket akikinararag tayo kakabsat, ket ikarkararagan da kami met, ta nun iti kasta ket may tultuloy ti panagad-adal tayo, iti kinapudno, babaen karigiti sasaw ni Apo Diyos. Agpakadamanen ti kabsatyo, Pastor Ernie Hernando, nga tubo ijay Santa Cruz, Pamplona, Cagayan, nayanakak dita Pariir, Sarat, Ilocos Norte, Barangay Santo Santiago, Barangay 16, ngem idi ubingak kabsat, gapu iti rigat ti panagbiag, napangkami jay Cagayan, nakian-ani, nakiraraep, ket aging gana nga nasarakan na kami ti Apo, ket nagmayat kami nga agserbi ti Apo, iso nga ni Apo Diyos tinangidaldalan kada kami, so nga adaak met ngagmiministro kada kayo itatta. Thank you very much kada giti tao nga inaramat ni Apo Diyos nga nang sabot kada giti bendisyon nga insagana ti Apo. Thank you very much to all. God bless you. At sakbay na nga agpakadaak kakabsat, tumiyag tayo pa iti sabali nga kantang nga ipaay manen dagiti kumakanta tayo iti daytoy nga programa. God bless you all and bye-bye for now. Ito'y puso diragsa, iyak kukunan na kanya, di ka agputing at tanaka, iti amin apektan. Jesus, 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 nasa aming kanya. Rengken nato'y rigna, parang sa'kin nato'y biyak. Una dadael dayto'y biyak ko, kaput paso nga adu. Ni Jesus tinariman na, ket simaya